angikuvusele tindzabeni tesiswati la ku SABC ngitethula ngise Auckland Park eJozi etindlini tekusakata asibonge ke mbukeli ukuthi ukhethe thine nati lethamba embili lomuhla. The national officials have come to a decision to redeploy Commander Floyd Shivambu as the Secretary General of the party and redeploying him to the National Assembly. Liqembu lemkhonto wesizwe lenetinyanga letilishumi nesiphohlongo limemetele ukuthi mapalane jikelele Floyd Shivambu ususiwe esikhundleni sakhe kanti utawuba lilunga layo eParliament. Good. It is ordered. 1. The application is dismissed with costs. Inkantolo lephakeme yaseNtshonalanga Kapa isichithile isicelo lesiphuthumako se-EFF lesiphikisana nekwenyuswa kwenzengo yamafutha etimoto. There's a tendency by the minister not to attend our meetings. Members. ISAFA beyodiphendvulela embiko lekomiti leParliamente lelibukene netindzaba tetemidlalo, temasiko netekukhibika ngetingoni letahlukahlukene. Liqembu lemkhonto wesizwe lenetinyanga letilishumi nesiphohlongo limemetele ukuthi mapalane jikelele Floyd Shivambu ususiwe esikhundleni sakhe kanti utawuba lilunga layo eParliament. Sihlalo lenhlangano utshele betindzaba eThekwini ukuthi lesinqumo sita ngemuva kwelihambo lwa Floyd lokuya eMalawi lapho bekahambele libandla lemfundisi lobukane nemacala kuleli Shepherd Bushiri. As a responsible organization accountable to its electorate and the broader society, the national officials have come to a decision to redeploy Commander Floyd Shivambu as the Secretary General of the party and redeploying him to the National Assembly. Akakhuluma ne-SABC abethe anganoma ngabe ngiliphi lisondvo njengemuntu lokholwako waphindze wathi iNingizimu Afrika iyadada indlela lokufuthi ilandzele ukuthi ishushize Bushiri. Akhuluma lomuhlane betindzaba Shivambu uthi de uyasamukela isinqumo salenhlangano. Confirm that the national officials have taken a decision which I fully accept as a disciplined member of Umkhonto wesizwe. We've been redeployed to the National Assembly and will continue to play the role of advancing the agenda and program of Umkhonto wesizwe. Umholi walenhlangano Jacob Zuma uthi ngemuva kwalolu hambo lwa Shivambu batfole tikhalo letinyendini. If there are people in the country who feel not good about what has happened without them knowing the details, it was important that we tell the country what has happened and why this, why do we take this decision. Politiki Tobanizeka lala uthi bevele kulenzelekile ukuthi Shivambu abukane netinkinga kuleli qembu njengoba kwaba nemsindvo uma afika atfola sikhundla. There has been some sentiment in the party where some people inside the party were not happy with his appointment, were not happy with this idea that people were coming from organizations like the EFF and simply being appointed to senior positions. Nje soswebhala enhlangano yeParliament emzwanele Manyi ususiwe esikhundleni sakhe evikeni leliphelile sanika Colin Makubela. Liqembu lemkhonto wesizwe lifanise sijubo senkantolo lephakeme yaseNtshonalanga Kapa lesithi Dr John Hlophe akakakufanele kuba ingcenye ye-Judicial Services Commission njengalesihlobene nelihlelo letebulungiswa lahulumende welibandlululo. Lenkantolo yathi iParliament yephule umthethosisekelo ngekususa Hlophe esihlalweni sakhe kuleli komiti le-JCS kanti i-Democratic Alliance, Freedom Under Law kanye ne-Corruption Watch bakugcizelele ukuthi kuba khona kwaHlophe ngekhathi kwelikomiti le-JCS kutaba nemthelela lomubi ngekwethembeka kwaleli komiti. Dalole kungilenye lefaka isicelo ithi lesijubo sisicalo semgomo. iParliament kufanele iqinisekise ukuthi emalungu eParliament lakhethwa kuba ingcenye yekhomishana lebukete bulungiswa angulafanele ndlela donke. Freedom Under Law has consistently taken the view that it was manifestly inappropriate for Dr. Hlophe to serve as a member of the JSC, considering that he was removed from judicial office for gross misconduct, and considering his and the MK party's subsequent public statements attacking the integrity of the judiciary.
Licembu lemkhonto wesizwe lithi litawusiphikisa lesijubo. Liphindze lathi lihlose kuveta nekuthi kude bulungiswa kumthetfosisekelo. This is nothing but a cruel reminder of the pain inflicted by the oppressive judicial system under apartheid. Any constitution which worships Roman Dutch norms and traditions above African values belongs to the scrap heap of history. Iparlamente ithi selihlelweni lekubhala statement kuphendvula ngalesijubo. Inkantolo lephakeme yaseNtshonalanga Kapa isichithile isicelo lesiphuthumako se-EFF lesiphikisana nekwenyuswa kwenzengo yemafutha etimoto. Lenhlangano beyifuna kuvimbela kwenyuswa kwenzengo yemafutha etimoto lokutawuqala kusebenza emkhathini walamabili lomuhla ebusuku. Lokhu kusho ukuthi bashayeli betimoto batawungeta 16 cents kulitha yaphethilolo kanye na 15 cents kulitha ya diesel. Indvuna yetetimali inogodongwana yathi inzengo yaphethilolo itawuletha inzuzo ya 3.5 billion yamarandi. It is ordered. 1. The application is dismissed with costs. 2. The applicant is to pay the first respondent's costs, which cost will include the cost of 2 counsel where so employed on scale B. That is the order of the court. Ngaleso sinqumo kusho ukukhala phansi kwe-EFF esigabeni sokuqala kutemthetho kuloluzaba. Sigaba A bekukuthola imvume yekumisa kwesikhashana kuqala kolokusebenza kwelesinqumo lesamenyetelwa indvuna yetemafa. Sigaba B lekungiso lesimcoka kakhulu kubuka ukuthi kuhambisana umthethosisekelo yini lokwenyusa kwentsela yapetroli. And what will be argued in part B is that any legislative provision that permits the minister to increase the fuel levy is unconstitutional. Kepha umgcinimafa uthi indvuna yetemafa inawo emandla kwenyusa intsela yapetroli. In order to get that interdict, assuming they're in the territory of a constitutional challenge, because we still haven't worked out what their Part B is. Because remember, their Part B relief, as it's currently pleaded, just says reviewing the minister's decision. It says not one word about a constitutional challenge. Akucacile ukuthi lesigaba B sesicelo lesifaka i-EFF ukuthi solalelwa nini. Kulandzela kwetfulwa kwetibalo tebugebengu esifundeni saseMpumalanga evikini lelengcile kubikwe ukuthi kunebugebengu lobehlile nalobo lobenyukile emkhakheni leyahlukahlukene. Kepha ke kusitshela kabanti ngaleti simukela umphathiswa wetekuphepha eMpumalanga Jackie Masiye. Asikubingelele sibonge kakhulu isikhathi sakho mphathiswa. Angibingelele kuwe Msakade, ngibingelele nakubabukeli bakho emakhaya. Mphathiswa siyathi ukuthi letinye tibalo tebugebengu tehlile. Ingabe luhlobo luni lwebugebengu lapho tehle khona? Asibonge Msakade, kuwonke ama categories la khona yebugebengu kule 17 community reported crime. Tehle tonke tibalo ngaphandle kwema sexual offenses case. Your attempted murder, your murder, armed robbery, car hijacking, stock theft, konke lokho kwehlile Msakade. Lokukhuphukile nje ama sexual offenses na 14%, kusho ukuthi akhuphuke 14% bese uthi 128 counts akhuphuke ngawo Msakade. Ne rape nayo ikhuphukile. Konke lokuhlanganisa lama sexual offenses ngolokukhuphukile makala lamanye matibalo tebugebengu lolobunye longabuqaba house robbery konke kwehlile Msakade. Mphathiswa kutfumba kusetulu kulelive kanti ke nestage semaphoyisa sase Nelspruit singileso lekubikwe kuso lizinga lelisetulu nendani kulwisana nalesihlava. Ubalulekile Msakade ukuthi sisebenzisane nemphakathi ngoba uma ubuka igameko tokuthumba akusithi igameko letendeka noma ngabe ngikuphi kunetindzawo nje la utholakala ukuthi kuthunjwa abantu khona. Lesibenda ukuthi si-intensify ukuthi i-awareness yethu iba khona emaphoyisa kubonakale wonke amaphoyisa njengoba siphakamisile ukuthi amaphoyisa tingalo tonke abese ayagcwala sicele nomphakathi ukuthi usebenzisane nathi nema sectors of society wonke lesisebenzisana nawo yo business against crime yo CPF
sibonga kakhulu ukuthi sisebenzisana nabo umsakade neumphakathi nje pheceleti ngoba tonke letinto lesikhuluma ngato umsakade kwehla kwebugebengu nekunyuka kwebugebengu noma ngabe ngiluphi uhlobo lobugebengu uma sibambisane nemphakathi sitawukhona ukuthi sifinyelele kuleti balo lesikhuluma ngato ukuthi kubonakala izinga lebugebengu eMpumalanga liyehla but inkinga yethu ngiyo leyo ye-GBV kanye nale yokuthumba kusinayo iyabonakala ukuthi siyakhona kuyimanage umsakade. Tikolwa nato atisali ngaphandle kubugebengu eMpumalanga nendani kulungisa lenkinga lena? Sinetinhlelo umsakade lesihamba nato lesisiqhubako ukuthi randomly sivakashele tikolo siyosesha siyende show ukuthi ubugebengu netinto letingafanelekanga ukuthi tibe khona enzaweni yokufundza nekufundzela lapha etikolweni umsakade but sibita batali umsakade bebantwana ukuthi before umntwana aphume esikolweni kufuna ukuthi bakhona kumati ukuthi lapha esikhwameni sakhe uphethe ini umsakade kuyendeka ukuthi angaphuma nesikhwama siphethe amabhuku kuphela la indleleni bese athole letinto letingafuneki ukuthi tiyongena esikoleni umsakade so kungabi responsibility yabothishela kube responsibility yemntala ekhaya bese sibambisana nabothishela khona umsakade sifuna ukuthi kubita iDepartment of Education babuyise ukuthi uma kuma assembly la etikolweni ube nakho lehlelo lokufundzisa lokuvuselela similo tukubantwana umsakade ngoba phambilini belikhona but nyalo kwathiwa kudla sikhathi lokho manje kuyabonakala ukuthi siyakudzinga ngoba sekulahleka similo sebantwana umsakade akusasi isikolo kuyindzawo yokufundzela but sekuba i-breeding ground yetigebengu umsakade. Mphathiswa kukubamba nje emlonyeni kancane sesiphetha nje naseBarberton kubulawa kwebantu kwenyukile ngabe ninato yinto inhlelo tekulwisana nalokho manje ke nithini ukuthi igilamkhuba futhi letingcolisa ligama lesifundza? Lapha eBarberton umsakade kuyindzawo lesikhatsata kakhulu akusiBarberton kuphela kuyiBarberton nePinari umsakade ngalatindzawo talapha kaBhokweni umsakade but manje ngoba sikhuluma ngeBarberton sine special siyende lihlelo lelikhethekile umsakade ukuthi sifocus kakhulu lapha eBarberton sitshintshena ne-station commander lapha safaka stations commander lesisha sisebenza kahle kwamanje lo msebenzi wakhe siyawubona ngaphandle kwale magang lapha mina sengivumile umsakade ukuthi asisadili ngetigebengu leti normal sidila ngemagang manje mawudila ngemagang umsakade kufuna ukuthi udile ngabo ngendlela ukuthi bamagenge singasabuki ukuthi tigebengu nje leti normal so siyoba treata ngalendlela leyo kusukela manje umsakade siyoqinisa sandla timbawu tinhlelo leti ngeke more sitikhulume kakhulu la emsakadweni but sesikhona sinayo iplan namhla ngiphume emeetingini yokuthi siphendule impendulo letinselele lebasiphosela tona lapha eBarberton lamagenge akusithi gebengu nje magenge umsakade lalagcwele lapha eBarberton. Mphathiswa sibonge kakhulu isikhathi sakho. Ubonga mina umsakade. Ngujeki Masiye longomphathiswa welitiko letekuphepha esifundzeni seMpumalanga. Kanti kuletinye uma sibuya etitolo Thulane Mthembu loneminyaka lengama-37 wakamasoye eMpumalanga lowalahlekelwa liso ngesikhathi alamula impi uthi umthetho wehlulekile kumsida. Wemukelekile mbukele esigabeni sesibili setindzaba uma ucedza kungena thi sekhona hlala nathi. Thulane Mthembu loneminyaka lengama-37 wakamasoye eMpumalanga lowalahlekelwa liso ngesikhathi alamula impi uthi umthetho wehlulekile kumsida. Mthembu lowashaywa ngelibhodlela esweni enyangeni yeNdlovulenkulu lonyaka uthi ke kusede loboshiwe. Kanti usole neliphiko letekushushiswa kwemphakathi ngekungalibukisisi kahle lelicala njengoba atshelwa ukuthi kude ubufakazi lobenele kushushisa. Thulane Mthembu uthi impilo yakhe ishabalele njengoba ngasaboni. Mthembu beka ngumshayeli welitekisi ngemuva kwekulinyatwa emehlo ngeNdlovulenkulu kulomnyaka losetulu lokumphocelele ukuthi angasaboni. Sekumatima kakhulu into letiningi leti bengikhona ukutendela ngetandla tami ngisakhona ukutendela tona nya.
nokusupporta umndeni wami sekuba difficult for mina kakhulu ukuthi ngisupport umndeni wami. Mthembu ufuna lo msolo aboshwe. Ijustice kufuna idlale inzima yayo ngoba umuntu lofana njengaye aka deserve ukuthi angaba ngaphandle. After kulesigameko lesangifake kuso. Luphiko letekushushisa lesilicala laMthembu likavalo lisaqhubeka. Emva kokuthi silitholile idocket from emaphoyiseni, umshushisi wethu bese yabona ukuthi kunestatimende esingekho ekufanele ukuthi umphenyi wecala asithole. So ubesethe umshushisi umphenyi wecala akathole leso statement abese buyisela idocket kuthina ukuze sikwazi ukuthi sibone ukuthi ubufakazi sebenele yini ukuthi silifake icala ohlwini lamacala. Emaphoyisa athasaphenya. Idocket alikavalwa lisaqhubeka ngoba kube naletinye izinto letidingekako ukuthi khona icala kuqhubeka. Mthembu natifundvo tangcondvo mshini nitebantfu labangaboni. Sikubutile mbukeli ukuthi ingabe yini lelenika umntali lugqozi lwekumikisa umntwana engomeni nanobe ke ukuthi phatha kwalabanye kubese kuba kubi ngemva kwengoma. Umbono wakho uyalandzela. Esikhathini samanje asisekho logqozi lokumzali ukuthi umntwana wakhe entabeni ngoba lapha kahle kahle abaphephile inhlobo abanye bayashayana abanye bayabulalana khona laphana plus uma sebebuya laphana bebona bebadala enisebenza noma kanjani. Into enikeza umzali ugqozi lokuthi ahambise ingane yakhe entabeni iyohlangana nezinye ukuthi lezi ezinye mazike zaya entabeni ziyeyibuye bese ziyamhleka lo munye ongayanga ingakho ke nabonke abazali beneyifiso zokuthi ingane ihanjiswe entabeni ziyogcina usiko ngoba kusiko impilo labo. Manje ukuthi isiko abazali abaningi basuke begweme ingcindezi engasithola umntwana wabo uma ngazange eye entabeni ukuthi laba akakhula nabo oza kwabo sebezombiza ngamagama bemcwase. Ukuya engomeni ukuyoyala ngabobaba abomkhulu abadala ukuthi umuzi uphatha kanjani bese uyayalwa futhi ukuthi umama uphatha kanjani bese uyayalwa futhi nje ukuthi ube indoda ukuze abantu bakuhloniphe. Lona ngumbono wembukeli iSABC ethe yetfeswa ukuthi phendvulela ngawo. Umnotfo wakuleli ukhombe kulahlekelwa ngemandla ekoteni yeqala ya 2025. Ube netinkomba letilufifi tekukhula. Stats SA sithi tibalo takamuva tikhomba kwenyuka kwe-GDP nga 0.1% ekoteni yeqala yeminyaka. Loku kulandzela kwehla kwekukhula lokungu 0.4% lokubuketiwe ekoteni yokugcina nyakenye. Tekulima tenyuse nga 15.8% lokwengeta 0.4 percentage point ekukhuleni kwe-GDP. Tine timboni letibike kukhula lokuhle emkhatsini wekota yesine nyakenye nekota yekucala lonyaka. Lokukhula kube khona emkhakheni wetekulima, tekutfutsa netetimali. Lokukhula emkhakheni wetekulima kubangwe kwanza kwemisebenzi kutemnotfo nekukhicitwa kwemfuyo. The economy marginally outperformed our expectations in the first quarter of this year, with 0.1% economic growth rather than our forecasts for stagnation. This was largely because of a very strong performance by the agricultural sector, and we note that more than half of the sectors contracted on a quarter-on-quarter basis. It is particularly concerning that fixed investment declined in the first quarter of this year, and private sector fixed investment was the weakest since the end of 2021. Imboni yetekhicita ivete kwehla lokukhulu nga 2%. Lokwehla kube khona emkhakheni wetetimayini netekwakha. Stats SA sithi imikhakha lesikhombisa yetekukhicita kulelishumi ivete kwehla lokukhulu. Nazivakashele timakethe tetimali sithola ukuthi lirandi lehlile nalicathaniswa netimali takulamanye emave. Kutemidlalo
Inhlangano leyengamele libhola letinyawo kuleli isafa beyikhuluma nelikomidi lephalamende lemikhakha yetemidlalo buciko nemasiko lomuhla ekseni mayelana netindzaba letifaka ekhatsi simo setetimali salenhlangano kutfutfukiswa kwetemidlalo emiphakatsini ibhola yalabasikati kanye nekufeza kulethwa kweVAR. Sihlalo walelikomidi Joseph Maglowa okucekile kungabi khona kwendvuna yelitiko letemidlalo buciko nemasiko Gayton Mackenzie loweseka ngalokwecile kufeza iVAR. Kanti ke Maglowa uphinze wagceka lelitiko ngekuthi solo alikaqoki umcondzisi jikelele. There's a tendency by the minister not to attend our meetings. We discuss, we debate, we interrogate in the absence of the minister, and the next best thing that we read in the news that the minister has acted against this entity, the minister dissolved that entity. A case in point, Honorable Mtetwa, is your oversight pertaining to Silapa, where we expected the department to come back and tell us on their actions. We rather read on the news that a decision has been taken. We should also considering not to have DSEC present in our meetings until a Director General is appointed. Asasijike embombela sive ukuthi Sibusiso Mahlalela usiphathele tiphi kulethamba embili kulethphuma embiteni kuligwalagwala FM. Lishonile Sibu. Alishone mlinganisi yavusela nakulithimba lakho egoli lisholena kwembukelo etinzoba teswati khona ke ekhaya. Sitawubaka bana ke umbiko lokhishwe inhlangano yeGreenpeace Africa njengoba ke le nhlangano iveta ukuthi simo sekungcola kwemoya kuleli live eNingizimu Afrika siyakhathatha kakhulu njengoba ke kudlula ke emhlabeni bantu becishe abangu 42,000 njalo ngeminyaka lapho sifuza saseHauteng sihamba khona ke embili nganati ke dehlakalo. Ngetilo kwaloko sokubaka umhlangano nobe ke umhlangano betindzaba inhlangano MK Party namuhla landzela ke tinguqulo bathi memedele njengoba ke mnumzane Floyd Shivamba kusasuya ke mabhalane wale nhlangano njengoba tawuthunyelwa khona ke eParliament simemeke bahlati betzoba tepolitiki kude ke sitawubaka bandi nati tinguquko 627 kumsakazo lokwala FM kuhlelo letiphuma embiteni. Angibonge emlingane lithimba lakho. Sibonga kakhulu Sibu. Kanti ke tingako talomuhla asiphindze sihlangane ngalwesine. Kanti ke kusasa khona tesindebele bese kuthi lomuhla ebusuku uma kubumbana insimbi yesikhombisa kunetesixhosa. Ungaphuthelwa simo selitulu nanto zakhe ngemva kwetitolo usuku lobuhle ngwane. Asibuka kakhulu ke Rebecca netindzaba temhlaba kanti ke sibukela isimo selitulu kusihlwa namuhla mawubuka ke tifundza letshonalanga Kapa kunemathuba ke emvula mawubuka ke entshonalanga Kapa lapha ku 30% wehleleke la Eastern Cape ngolomuhle kanti ke likhombisa kuvula kanti ke nibonye ngemafu mawuya ke la eMpumalanga nelive ngolomuhle kanti ke naselangeni la kusasa qhubeka njalo ke nokuba nawo amathuba ke emvula lapha ku 30% njengoba lisaqhubeka nengibonye ngemafu mawubuka ke letindzaba leseliguni nelive kanti ke mawu eMpumalanga nelive lapha kuye ke la 30% ke mathuba emvula kakhulukati na 7 lelikomakhelwane bethu Kingdom eSwatini nesifundza ke KwaZulu Natal. Kanti ke sixwayiso lesivela kwa South African Weather Service kusihlwa namuhla kukhombisa kuba nelwandle loligubha ke magagazi ngenxa yomoya lobonakala ke ukhona kuleto ndzawo leto. Kanti ke naselangeni la kusasa qhubeke njalo ke lelwandle lokugubha magagazi linyukela ke la esifundzeni eKwaZulu Natal njengoba kubona ukhona ke lomoya lomatima ngola lomuhle. Masibuka ke lamazinga ekushisa kutseme njani kakhulukati elangeni la kusasa masibuka ke sifundza iGauteng eCarltonville 21 kuyabanza ke ekseni eFernaghen nga1 mabuka nangale eBroncos Parade kanti ke Springs lipholile ngaye ke la 21 kanti ke sifundza iLimpopo ndzawo lefana nabuliphalale lifuthumele ngaye ke la 26 nangale bomusini nabothoya ndo nga 28 bophalabura mabuka Beresford lapha kuye ke la 27 kanti ke ekseni liyabe lapha ku 10 sifundza iMpumalanga ndzawo lefana nabo Carolina kuyabanza ke leto ndzawo leto njengoba lik 0 ekseni kepha ke lipholile embombela ngaye ke la 23 mabuka Mkhondo lapha kuye ke la 28 21 lapha ke eStanderton kanti ke sifundza iKwaZulu Natal ndzawo lefana nabo Mnambithi
lapha kuye ke la 17 lo shothi kuyawube kubanze ekseni ngaye ke la 3 nangale kubo Kokstad kanti ke lipolile lapha ePort Shepstone ngaye ke 18 mabuka nzalo lefana nabo Richards Bay lihle lapha kuye la 21 kanti ke sifunza Eastern Cape nzalo lefana nabo Grafi lapha kuye ke la 13 mabuka ke kuKomani lapha kuye ke la 1 kuyabanza nangale nzalo lefana nabo Malitswayi kanti ke sifunza Western Cape nzalo lefana nabo Vredendal kufuthumele kuleto nzalo leto nabo Klenu Lamps nga 2017 ngale eCape Town kanti ke 14 eBeefort West kanti ke sifunza Northern Cape nzalo lefana nabo Sutherland lithi -2 kuyabanza kuleto nzawo leto ngale bo Carnarvon kanti ke mabuke DM lapha kuye ke la Free State lapha bo Bothaville 2220 na Kokstad nangale ke la eForestburg kanolo muhle angisho ngesingakobe ngikuphathele kona busuku abube ngilobuhle